You need to come with the specific standards which we have and then a few tree leaves and a bud, soft bench, we don't want loose leaf, we don't want hard, hard loose leaf. So ningependa nyinyi kama wakulima mtusaidie. Wakati unapoona mwingine analeta chai mbaya na wewe unakasana kuleta chai safi, usikubali hata katika shamba hiyo itendeke. Korwa ase eserekari y'ekaunti ya Nyamira nigo batebire ebagochia gokonya abaremi abaiga anene ase okobaroiseria chipara eng'ana baganirie ekampani eyio kobakonya omoromu erio gotichera chipara. Ninakuomba kuna barabara hapa Embo ya hapa chini kwa boundary. Tukifika hapo tutakuomba tusaidie murram kutoka pande hii, tulete matinga, tuweke mafuta, tulipe wafanyikazi wetu, tutoe hii murram yako pande hii, tusaidie hiyo barabara pia i connect na ile ingine yenye tumeweka kwa program. Hiyo nafikiria that's a polite request. Chingaki echio echio nigo ekampani eyio bairaneria igoro y'omoromu oyio. Be available but do not behave like government people okay sometimes napeana murram na mnasema mmenunua so I will charge kidogo si ndio because wanapewa na wanasema wamenunua Silas, Madam Belion amesema tuangalie mambo ya barabara huko kwao tu, tu, tuendeleze ku, to open the area for catchment. I think let's look at that and see what we can do. Uh, even if it means working with the county. Uh, I think let's sit down and see if we can help to open those roads. So Mama Belion tutaangalia hiyo mambo tena mara moja. Abaremi abwo babeire bagokora buya ase oboremi bwabo nigo baegwa ebiegwa ao ao. 1,436,215,000 kilos. So thank you very much, Onyam. Inkoripotera egetembe korwa iga ase ekampani ya Sasini eyio egotoka ime y'ekaunti ya Nyamira, Jeff Atigadi, Gisemba.